Ҫак кунсенче «Эко эпӗ, эко эпир, эко тӗнче» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Курава экологи ҫулталӑкне халалланӑ. Пӗчӗк ӳнерҫӗсемпе ал ӑстисем ӗҫӗсенче ҫӗре мӗнле упрамаллине кӑтартса панӑ. Пирӗн планета – пирӗн кил. Унӑн тасалӑхшӗн эпир яваплӑ тесе шутлаҫҫӗ конкурса хутшӑнакансем. Эко-конкурса 700 ытла ӗҫ илсе килнӗ. Ун пӗрремӗш тапхӑрӗ Чӑваш Ен районӗсемпе хулисенче иртнӗ. Унтан чи паха ӗҫсене ӳнер музейне илсе килнӗ. Кунта жюри ӗҫсене виҫӗ номинацире хак пачӗ. Сӑнарлӑ искусство, ал ӗҫӗсем тата ҫут ҫанталӑк сӑнарӗ фотоконкурс. Кайӑксен кунӗ пулнӑ май хӑш-пӗр ача шӑнкӑрч йӑви те ӑсталаса килнӗ. Вӗсене уйрӑм номинацире хакларӗҫ. Ӗҫсем пахалӑхлӑ тата вӗсене тӗплӗ шутласа пурнӑҫлани палӑрать терӗ жюри. Тӗрлӗ ӳсӗмри ӑстасене дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ.